Teman-teman, bertemu lagi di Odong Channel. Di vlog short video aku kali ini, aku baru siap daripada buat kerja teman-teman, dan aku segera naik di bukit ini sebab aku lagi tertarik di awal pagi hari ini teman-teman. Matahari begitu cantik, dedaunan begitu menghijau di sekeliling saya, bukit-bukit yang cantik, cahaya matahari yang begitu cantik, kepulan-kepulan awan yang begitu cantik teman-teman, dan bunyi-bunyi burung di sekeliling saya yang begitu merdu suaranya. Saya sangat-sangat tertarik untuk mengusikan kepada teman-teman semua. Jangan lupa untuk di like, share, komen, dan subscribe ya. Keindahan alam kita sentiasa menemani kita, dan saya bangga dengan alam ini. Terima kasih Tuhan untuk menciptakan alam ini dan segala isinya. Goodbye all.